Teungku Fadlun. Kon iPhone lé saleuem nyang ka lôn teubiet saleuem nyoe nyang baru kan. Nyoe kan sharing. Phon poin jih hana peureulée tapeurdebat meunyoe mantong wacana. Cuman lôn peugah bunoe, meunyoe na ureuëng teumanyong dan dua uroe nyang ka leupah pih, na cit tanyong bak lôn, peue beda rad ngon grip. Hai lôn keudroe pih baru lôn deungoe nyoe RAD nyan, Republik peue? Aceh Darussalam. Meunyoe grip nyan ata si Hercules kan. Cuma meunan saban ata ureuëng Aceh ngon ata ureuëng luwa Aceh. Jadi nyoe kan ta-sharing geutanyoe. Lôn lakée izin bak ureuëng droeneuh, lôn peujeulaih neuduek nyang ka lheueh geupeujak lé wali. Wali kon wali nanggroe nyang ka miyueb sipa-i uroe nyoe ke. Bacut bang, lôn peureulée jawaban atra lôn tanyong that nyoe. Meunyoe masalah perjuangan, bab perjuangan lôn salut keu droeneuh. Hana bacut meucuri. Masalah perjuangan neungkap laju, sedetil-detil jih. Lôn teurimong nyan, dan lôn hana ingin bantah. Oke, cuman meunoe Teungku Saiful. Kekhawatiran peue nyang na bak Hana, lôn hana khawatir, bék lé hai, ho lakée meu'ah Teungku Saiful. Lôn pakon khawatir meutingkat selevel Perdana Menteri Malik mantong kuteunak ma, belom tingkat ubeut that nyan meunyoe meulanggar ngon neuduek nyang ka lheueh geupeujak lé wali. Hana pantang nyan. Ulôn hana wih-wih lôn. Bék lé nyoe, meunyoe neubi watée lôn peujeulaih, bék lé nyoe, nyoe kon diskusi geukheun untuk sambot. Hana, lôn ka habéh, ka selesai sagai, ka selesai. Arti jih, oh, meunyoe selesai, jadi rad nyan, deungoe lé. Rad nyan meudari nan mantong nyan ka menyalahi deungon hukum dasar, deungon hukum dasar peue nyang geupeujak lé wali, karena wali berdasarkan ra'yi indatu. Ra'yi indatu makna jih seutôt hukum dasar negara Islam Aceh nyang sifeuet jih terjadi dari Kesultanan Islam, raja, kesultanan nyan Islam, berarti raja. Nyan ad-daulah ikheun dalam bahasa Arab. Jadi tanyoe na pandangan sistem jih berdasarkan hukum. Jadi ketika timoh, RIA jameun, nyang peujak salah sidroe anggota kabinet wali geupecat langsung lé wali thon 86, bék lôn sebut hari, Maduri Turi. Sehingga meu Libya pih hana geumé. Nyan kan melanggar. Wali ketika soe mantong nyang melanggar dengan hukum dasar negara Islam Aceh, nyan geukheun hana komitmen, arti jih ya meu'en-meu'en. Meunyoe nan Republik Aceh Darussalam nyan melanggar dengan established state. Nyoe kan dasar hukum tapeugah. Tanyoe hanjeuet jih pakai hayalan watée tapeugah haba, hanjeuet pakai logika pada saat penempatan hukum dasar negara Aceh. Jadi watée tapeugah hukum dasar negara, ketika timoh organisasi-organisasi ateueh nan hana melanggar dengan hukum negara Aceh, hana masalah. Tetapi meunyoe ka tagantoe republik, nyoe harus na persetujuan Mufti Negara, Malikul Adil, dan Kadi Negara Aceh, dan Parlemen Aceh nyang 250 droe ulama. Karena pada saat penyerahan kekuasaan dari Mahmud Syah manggat, arti jih meuninggai, bak tanggal 25 Januari 1874, sikureueng buleuen lheueh dipeunyata Perang Belanda tanggal 26 Maret 1873, nyan aneuk geuh barô 11 thon, Muhammad Daud Syah. Hana mungken jeuet keu sidroe raja, malah ka ditawan lé Belanda. Akhé jih, oleh majlis, ada ikheun Mufti Negara, Malikul Adil Negara, Mamadun geucok sepakat geuangkatlah Teungku Muhammad Saman di Tiro selaku pemegang kekuasaan pada saat nyan ketua adat negara. Memangku sebagai wali negara. Pakon terjadi kewalian? Ikheun wali negara, kon wali nanggroe kan? Jadi pada saat 28 Januari, lhèe uroe lheueh meuninggai Teungku Muhammad Mahmud Syah, jadi pergantian kewalian. Sampai keu uroe nyoe wali Teungku Hasan nyan wali negara kedelapan, sedangkan Meuntroe Malik hanjeuet, hareuem nyan keu lôn. Nyan wali nanggroe sipa-i, nomenklatur jih hana di dalam hierarki kekuasaan negara Aceh. Nyan atai peugöt lé sipa-i, nyan hanjeuet. Apa Malik nyan uroe nyoe ka ipajoh gaji bak sipa-i, beurusan ngon wali negara Aceh kan, wali nanggroe kan. Wali nanggroe arti jih anak negeri. Jadi uroe nyoe 14 thon 3 buleuen ka abéh umu Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Al-Syahid, Al-Mukarram nyan, nyan wali kedelapan. Meunyoe na uroe nyoe ia peugah RAD, nyan meulanggar ngon hukum dasar. Dan saboh treuk beujeuet keu catatan meugeutanyoe mamandum. Nyoe lôn kon peurunoe beuh, lakée meu'ah. Kon lôn peurunoe, nyoe lôn bi pemahaman lôn ka trép meulalang buana di luwa untuk peugöt diplomasi, lakée meu'ah. Meunyoe Belanda dipeunyata prang, bak tanggal 26 Maret 1870, ateueh nan negara Islam Aceh, keu ateueh nan republik. Maka Wali geuteuntang RIA, Republik Islam Aceh, ka hanjeuet tamé bak Mahkamah Internasional untuk tatuntut Belanda. Ho rot tamé, meudangkan Belanda dipeunyata prang terhadap negara Islam Aceh. Kan apa, kan hana pakai republik di sinan. Nyoe kan melanggar dengan hukum. Konvensi Geneva, pasal 97, ci baca beugét. Nyoe kan dasar lôn peugah. Seubeutôi jih hana galak lôn lam dawa ngon ureuëng droeneuh. Dawa lôn, lôn harôh lôn meudawa ngon sipa-i, ngon antek jih. Ngon ureuëng droe peue pasai dawa meudawa. Ureuëng droeneuh nyan cita-cita untuk peumeurdehkaan nanggroe, ilôn pih lagée nyan, cuma cara yang berbeda. Ilôn teutap lôn hargai. Maka meunyoe soe nyang peudong republik di Aceh, jeuet, tetapi harôh peugét lé kongres ataupun duek ilée. Peue dasar jih, pakriban untuk masalah mekanisme instrumen politik peuteupat Aceh dan lhée boh sistem nyang di PBB nyang mantong dibuka uroe nyoe menyangkut dengan kolonialisasi sistem. Sedangkan Belanda ngon si Megawati dipeunyata prang terhadap negara Islam Aceh. Dua boh nanggroe peunyata prang ka. Si Megawati tanggai 19 buleuen 5. Ha? 2003. Galom iduek di Helsinki, galom dimeunyeurah limong droe kaplat nyan. Pakon hanjeuet lôn peugah lagée nyoe? Ka, jadi nyoe bék seumpat aneuëk muda di Aceh, gara-gara peuteubiet RAD nyoe, jadi sesat ureuëng, walaupun dalam bentuk, mantong dalam bentuk wacana. Nyoe kan sebagai warning. Arti jih, sabab watée neubeujuang singoh di luwa nanggroe, RAD nyoe barô timoh thon 2024. Sementara Wali ka lheueh geupeujuang, ka lheueh geupeutamong lam PBB, ateueh nan peujuangan Wali nyan sayap sipil jih nan jih ASNLF, Aceh Sumatra National Liberation Front, yang tunduk dan patuh di bawah hukum negara Aceh nyang geukheun Aceh Merdeka. Jadi dasar hukum jih harôh jeulaih legalitas jih. Sabab geutanyoe hanjeuet jitudoh teroris meunyoe dasar hukum nyang geupeujak lé Wali taseutôt. Ma meunyoe noe jak peugah RAD nyan konyol lôn treuk. Lôn peuingat mantong. Kon berarti lôn teuntang. Dan hana peureulée lôn khawatir ngon small thing ngon lôn nyan. Ubeut-ubeut that nyan. Ah, sabab hana mumat ngon dasar hukum. Jadi dasar hukum geutanyoe sekalipun pemerintah ka na, nanggroe ka na, hukum ka na, neupeue ka na. Nyang geupeujuang lé Wali, geubeuntuk kabinet adalah pemerintahan kewalian negara. Nyan pih nyoe singoh lheueh merdeka Aceh ateueh nan wali negara, jeuet tagantoe peue nyang galak bansa Aceh, ateueh nan keuputusan ulama andreuk mandum. Keuputusan bansa Aceh, peue keu mufti negara, malikul adil, kadi negara dan seterusnya. Peue-peue parlemen di Aceh. Karena raja di Aceh nyan demokrasi. Ipiléh sabab kon raja monarki, kon absolut monarki. Ilôn kon lôn khawatir Teungku Saipul, lôn lakée meu'ah dak barangkasoe mantong, peue keu nyang pat inoe rakan-rakan dari RAD ka cinta, silakan mantong. Tetapi peue ék peudong jaweueb bahwa meunyoe neujak tuntut di muka internasional nyan, ditanyong dasar jih peue awak kah? Legalitas jih peue? Legal standing jih peue? Oh, organisasi baru? No, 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 ikheun. Takot treuk meuramah. Hai nyoe lôn peuingat, pakon man peue awak nyang 5 boh thon nyan, hana awak 5 thon nyan, organisasi yang berbeda, tapi tujuan perjuangan jih saban lagée Wali. Nyoe peureulée jeuet keu catatan bagi droeneuh. Neudeungoe alhamdulillah, ilôn hana peureulée lôn arang kur ureuëng droeneuh. Sabab nyan kon Aceh nyan kon lôn komisaris. Aceh nyan ata bersama. Karena na kalimat Teungku Papi bunoe geupeugah, harôh neurangkul, lôn hana peureulée lôn arang kur, sabab lôn hana lôn peugét pesta, kon pesta lôn nyan. Sabab tanggong jaweueb bansa Aceh dan hak bansa Aceh nyan saban mandum. Meunan lé, teutap seumangat dari Sukarama. Luar biasa, Bang. Dengan ceramah Aceh Merdeka nyan, lôn pikir penerangan nyan juga peureulée dan nyan hana persoalan, meubeuet hana peureulée lôn bantah keunan. Daleh.